Yo fui a estudiar a Italia, hace muchos años, volví al Paraguay en el año 78 y no tenía oportunidad. Me perseguían porque tenía otros pensamientos de libertad, de democracia. Y entonces, en 1980, ya estuve 2 años procurando trabajar. Bueno, o sea, ya ser sincero, me enamoré de una chica bailarina argentina, que era la primera bailarina clásica del Teatro Colón de Buenos Aires. Y como no me sentía bien, lo que me fui detrás de ella y buscando nuevas oportunidades en Buenos Aires. Y ahí comencé a trabajar y ya enseguida. Tenía talento, oportunidades. Y bueno, ese mi romance con la chica no duró tanto porque ella encontró otro y me dejó a mí en bola. Y andaba por ahí y empecé a conocer a los grandes paraguayos. Herminio Jiménez, Elio Romero, fue increíble. Y un día le dice a mis amigos, yo ya me insertaba para hacer mi vida. Dice, te vamos a presentar a un hombre extraordinario, una persona increíble. Y bueno, hoy me encuentro con este señor alto, bigote, no me acuerdo. Era julio como ahora, frío, un saco así, y carcomido por las polillas, y me empieza a hablar. Tenía un carisma, de entrada me hipnotizó. Tenemos que verlo 2 horas, nos quedamos 4 días hablando de música, de política, de filosofía, de arte, de todo. Sacamos la guitarra, empezamos a cantar, compartimos. Y esa persona me dio la cátedra más grande que recibí en mi vida. La cátedra de patriotismo. Me dijo, ¿qué vas a hacer acá en Buenos Aires? Acá en Argentina está todo hecho. Vos podés ser uno más. Volver al Paraguay, un granito de arena que hagas, va a hacer crecer este país. Así nació Sostenir la Tierra. La gente quiere oportunidad, la gente quiere salir adelante. ¿Quién fue él? Epifanio Méndez